Lumbajong constituency ke parlo lang milia long 6 sidur awareness la pen 6 ST autonomous district parliament constituency pen kachi toy dun je ka tharaphan vote kere kamai ke paman pon jangmi poni phaing koyarni anarlo porbhai bachini pen lumbajong constituency ke parlo lang mili bhomti ahi thialong 6 sidur awareness la pen 6 ST autonomous district parliament constituency pen kachi toy dun je ka tharaphan vote kere pia mai ke paman pon Sonse APSLC Central Committee Secretary Rajan Timong Bikram Hanse Sersing Be Tum Chitong Nunse Mayalong RDP Dun Mayalong Sersing Be Pen Kaning Jepon ke BJP Atum ke Kaita Hempre Gamen Pense Radaphan Chobai Pon I La Sonse Nonta BJP a candidate Amor Singh Kiso ke Ningelo Election Highlote Article 44 Epachon Veko Puke Sonse MP Horen Singh Be Phanta Alang Ligi Songamonit Karbi khe kesung ahut chini pame habit ke do hut hele amukang om tanga banglo aposi karbi khe lapen karbi khe ya kesung nangpa jok dun thek ko pusi ning chi thepen MP pahai du sita longli cherai kom thekhe longli pata karbi khe phan PPC bangpeng sang so tuma phanse kipi lasi none phong ke ilitung kaching hon pen je ka thara phan je ong dung abot pen pahai ponang pusi bangso mai long ning je pon Lapen Rajan Timong pen kaning Jepon chuke kumane jongsi urunadoya from ka fill up lapen tangka nang kipi nang kithel nang kihap jongsi do pulote nili tuma phan nang bertano lapen a video enon ranang pino nili disi tu pen chingkipo ghonta kre hining bong pen pinap damsi hemkang sam thap dam thotpo athela ke non election a porohot ke claim longle court of conduct aron kar kanlo lase kacherong pipi lapen tuliram rong hang phanta sot court not pale dam nang koklo usi ning Jepon Kira-kira kami akan siap bang tanong kita nih Fransi nang itu media korte doan phana keru pi public lo la penang itu channel doan phana keru pi lo pini nili tum labak lumbajong konsensi ang kangalong jasemed labak langmili apies lapen langmili apies lo lapen de rongkimi apies lapen serikangnet apies alang itu lapies ke thom chingrum si pini kado kabe ilitum asar je ai kathar phanpe hai vek nangji pulas bangso amai se bipon lo lapen kado benitum APSLC pen kedamtang amame khali election hole nitum kache thanchot kali election ang lo posi campaign ke bang puta kali nitum ke election donon abinanda nikanar jon acek ko jon bang army bang amasini nitum ke rong rup ke dampen ke thanam laso pena jorsi pini nitum hajar armu nitum che theklong lo APSLC long ke bang tenon dak hajar armu dak chingrum lo lason dak thasi non hala inglong kiri long badolang lason dak thasi akonon aku dak tangde dah disake de badolang lason si lumbajong a constituency along tame hajar armu non nang balo kopi bos nang balo nang kolo polote labanso a sarkar jitini ki BJP a sarkar labanso sarkar phan ning kache the ka be dep tena joksi rada tu ning che the phai bedelo kedampang an ke paco bai kedampang an alang litum kado be raba pan kache nek ka holo pada posi pini raba tum aning ki pung bensin non ke wang lo nonang litum theklong gadi hajar masih prai pini wadak lokta suri photrok bak armu itum chingrum long lo la hello lasi non ke bangji eli tuma sar je ai kathar alang ni ondunga buts pensi hai pomji lapen raba pan nang lituma channel hoi pen nang lituma media through hoi pen ame chuning rilo la kisi arjan napit tapolo kisi arjana long silitum vote jok enang po la bangso ke jok iya thekela lo itum edet elong ri kecerai kom japan lake tene longun uji po phanda kali laten hala BJP tum orunodoy aphom kapilap kapacho bai laten tene job kadang pipina di poke rala tum lake manghudunang ne athema lake non kapil up ji apoda kali lo athela ke model code of conduct
lagi lo model code of conduct lagi tanglo podel hai ke laki long lo jangan sila son do pulote rara tumi tum hanang pacini nang pahlo tuman arrest du nangji itu map du nangji lapen itu laki complain people laki panepo la hello lasi ini tum non jasemet inlo so tum nang barpik lo lapen adibasi tum non itu masih put nang jogi polo okhomya hilendia tum non itu masih put nang jogi polo lapen non jasemet bangke ini tum inlo aso akai debe tu jopa ke hai apar ke hai lang lasi ini cipi bidam nang ne lasi la nonatif election bangke itu asar je ai katha sa hai pon vekpo Kadam tani dak lumba jong kamla atilong ke padu kala nandak MLA bida sing nang kanin de amot so hayalo abot erja kablang petor ko khang itu alang litum la tum ke ningje thapo la non la bidasing ingleng do rup sing teron do pahaya MLA tum je hedi la tum ke omor sing ti so hayalo arijal mane tangke ko benda hayalo pumati di la se la tum ke ningje thapik la son ko pusi ke hai pumati alang nung tu chema thalo hala da 8 kilo long BJP meeting dolo hai amani ne tuma avokar sa tum da jikki tera ngatum tata mobile ben nambom lo amar karbi akai pe hai nang ma puma kado pe hai nang ko hangun jolo lape na to la so poro se jai ka thalo ngelo ko amma BJP lo meeting idu na tuma sab jai ka thalo wang thula ma handshake chipi thula thera ka melo ko tuma si atum jema thalo BJP lo mane muni dolo po hai lo puchitin le hai ke hai ngali pare fraji pe pare na parvi fraji po bang no tipi la hello la si jase na bang la si alang itum lapen la isialam bang hedi bidasing le bang la ki jane lampara song ni nang nang le ni abus ni jo gila sa hello pe tamane abino et ar loke na hai ko mor po bhan hola ingle bang da alu ru nang je hedi ani alu la song ki puta hai ni tak dutia ta bibang lan nang tum tarin kora kan ini doi baswar ano tum dang panarmu pacitong umji nili tum ake kom nai ne ake kom nai tal lak thom bak armu pacitong ni phasin dong kabor i o karbiang long lapen di mahaso east west ne kado we pangrupa pen di lak thom lasi pope na pulo lumbajong ben lokta suri pocket armu pedo dunengi lada ni constituency kora trogo hala hello wing constituency tum hala tumangke mane suri cap ke bangya suring koi ke bangji lason along ke akatora dokok dahai lasi ladak beng si suri pocket delo pote badaki long ben anji tundi suri cap le bang kon mi consenting kora thok pote dupik lo kadi yo la posala si ake kom nai lo sata meni tum lak thom armu ke pache tong pen laso amegari libel si tum declare nang ko je itum EPSL tum hayal lake itum kaning je tap kali itum ari libel si paklang po hala bida sing le karbar son ngali lagi so kadi Singrum si pini PHLC farman itu masal jaga thara farman pini dak retum dakpen ho medical college an itu ma car eliason pedopono tapen dakpen wang tusi pini dak akola dak tendelo long wang si itum awareness program son dosi itum constitution alam kado itum chethan chimum lo lapen itu masal jaga thar non danang du nune lo alang liphan pini welcome program dohan ni libolo chokiola lo la sopen nang du nune da satame pini nil tum dak wang lo penangan wang si itum chethan chimum lo rong rata tum pen lapen ini tum la baso awareness program made ka chethan ka chimum lam itum ke dona ko othai bang la lo jeno ne prang ki bang jelang la 26 April ni la vote ke jogar ni bang ke ele tum la symbol bang ke dam tang batai ke thom election bang itum torstai da symbol sen lo seta non kopia pot si tum la kisia symbol Caesar symbol itum ke nang ko mala solam tam itum rada phan mum lo tan constitutional alam ka do itum than lo la hello itum nacha kedam tang MSC kile gutala non MP kile gutala itu hai one but differently bang kedam tang MP lapen kedam tang 2019 MP election kilik pen lapen MLA hut penan kami tum ke ki bat sai de lapen langdam lo bolodang ta kedam tang chuning si la MSC kilik hodan manggil tum ke second position an cheklong lo lapen lumbajong kami letum penangana vote bat pikano letum langdam lo bolodang te lasi non upcoming parliamentary election MP election bang ke ele tum constituency kora thok karbiang long lo letum puri lab lo lapen nang letum through social media hoita thailong lo lapen nang tum birta lang lo pore birta upload pore thailong ji je karbiang long lo atok ano doan stame rongso rong bod doan stame premier ni bangke e PHLC mate JI kathara phansi ka welcome side lo lapen sarkar chelanang po non ke dobom BJP sarkar lapen kapre national party sarkara bangke karbiang long ra tum chomat long lo ke joy kali ki duk side la sopo se nona bangke
itu masar jai kathar alang lefana ningka je the thela hello alang le constitutional teng mase kam claim ji pulo constitutional teng mase rar han pachini lo la so ka chini pana jok sepini rat atum don sidame Karbi Anglong alo constituency kora thok including NCL hala dagara tuman sidame pini sar jai kathara phansi MP pa hainang pola pana jok sepini non upcoming parliamentary election of banke APHLC tum ke hai derji angring type tiklo la hello non ke bang ke ring ko ra ke pamana tum ready padai basor ni ina man ke patuni la pen wan aru patong nele tum la non taring ko ra ke thom ni banke mega rally padoponji APHLC central committee hoi pen se organize lo la pen la bangso mega rally ke la dak di phulong si padopon po la pen la so nele tum more than 50,000 amuni te pache tongi phan itum bori pon po Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen NCL ra phan la pen jok si le tum chini po jai inglong aso tum kwan ele tum APHLC long na chetudun ma na chetudun de magla soni kasi tum heklong po Acha kay siglang magdulang election pa sila last ano we sila after look didi la pena ko tok la so nung week bang kala tum BJP itu tangka na ko claim dila so putang na tum tum si claim ko BJP tum illegal kam ke laga ala last ajo chot kalilo non na claim bom la tum ke la orunodoya form ke ron di sob duplicate side original orunodoya form long mangge hala athaxia symbol ka laga hingho hai apu ke tham se doi mate ta non ke tudung phul lotasa symbol se petota la pena jok sila tum duplicate kam claim bom non ta illegal kam claim bom la chota kare kapra ka kam non na claim bom lo la tum hai la si la son la ke ther ke hapen chenglok la hai duplicate form ke ron la hai ele tum pangrum bom lo long bom lo la pen ke non la last ajo 25 ajo di pena pason election jok bolo te last ajo lage la tum ke la tangka hor ok poisa ke ron mang lage dowek po gase Karbi Anglong arat phani li pachini kang tung mang la hello la rong bithe sadame volunteer satum APHLC volunteer satum ing tangkring nangji rong chihon pa me nangji jong si tangka ke ron thailong polo tangka thi jok nai la pen ke ther ke hap do polo tang te la pang thek nangji tangka thi jok si la bangso tangka pena jok administration rumhat district administration rumhat than det nangji la taklang det nangji la la lo polo tang te alang tum phan bang district administration tum ba election commission of India tum punon ba state election commission tum salang rumhat action an polage la si ke dam tang aning kan mana tum arjulong bom thaigong bom tangka ke ron ta ho horo ke ron ta ho ajo ke dam se adon ke dam chonghu pu la ka chonghu ka me claim helo ke no nai lo posi la tum phan pang thek nangji pang thek si la tum phan net check si administration lo hodai dat nai la hello Pini ladak lang milielong tame isi itu masa jai kathar pan vote kapang room asai la pen isi awareness dolo symbol abu thak mo heta thanelo asila solong ong dung rat binadak suri isi sesai dak chetong lo lasi la bangke isi iwet a polling station oli ke thom a polling station ben si ladak lana muluk chetong lo tong skot pen lata a port chi hek pen lasi la son thak si pini ni liblong ta me nangana surya muluk hadak chetong edlo ne exact figure no puete tanang tu media through pen non long da prang po la son thak si arni wang atumi West Karbi Anglong ta langkircha po a polling station long ka dukowe sangkeche bakhe tum tribe satum lo la tumanda nang chapa ogdon edlo la pen interior nai Chinthong constituency long son nem serang porong son hala dak long ke nang BJP ke kiri dam ta non ke long am kel ang kon APHLC fan si tum han na chirab din fan chitoi fan boril sini tum dam an ke dam elo na tum ka du weda chini lo nili especially West Karbi Anglong ke atok nai arong si ke dam lo la pen chini edlo rong group long bang ke APHLC fan sai selo jai kathar sarvan ka phai fan si nang chirab chitu fan king kam nang se joren chilo lal masih pu i sanatame hedung development ma kenang le bom lo non la pen de mahasa pen ke ilitum ke pining bang ke expectation bang ke thep pikhang jang ha dak pen itu more than 60 to 70% of vote bang ke APHLC long sedai la ke ining tek long lal